Hello. Nang ko itum ta, la Karbi Anglong Autonomous Council along a-job lok ke, chorhadun lok abangke, do-e aphan ke chetang telo. Hello everyone, kardom, lapen welcome back to my another vlogs. So, pini a-vlogs ke jo, nanglitum ne hanang kelang ta asapso prekjak ason nang nangji. Athe pini ke chemat o nang nangjo. Mena pindeng support pensi pini ke video abang ta start pon hedi. Neli YouTube channel khuli pen neliphan non first time lo, neliphan invitation kevang hedi. Lasi hadak ansi non chetongdun raiji. Non neliphan nangkehang adim abangke hedi. Kulat Kangpuji pu, lasi la Kulat Kangpu along neli ta chetong un-ikpo. Neli det kali, anu kaprek kaprek aphan ta do-o kehang hedi. So, hala taksi mo chetong-ikpo, mo neli un-an ke nangliphan nangcheshare pon-ikpo. So, dam-ikbom nang ante. Lapen hedi, chokche, kopine chokche kele do pulote neliphan diya non pen nangchai-ikdetlo, nanglitum nangmapikdetlo. Jongsi kopine ke chokche kele do pulote. To tangte non abangke dam-ikbom nang ho. So finally nelitum ladak akulat along an nanglelo jo. Lasi non abangke gas kehang do, lasi gas atum si non inghongbom lang. Vangve lang, lasi ne abangke non ako ladak dukan along shoot kori pu pian hedi, kopi ma ladak facility do. Lahai nangpaklang pon-ikbomlo. Ako mo nanglitum la Hemphu atum along pen chini pon thu-ikpo hedi. Lahai ke jo. Lapen akulat abangke la Dokmoka ahithi adung hetlo, la Samelangso kedam atovar hedi, arvi nathusi do kulat abang. Lapen lahelo akulat abangke neli hong pen nangpaklang-iklo jo. Lapen ladak anu kaprek jongsi chuchingtip bom abang do pulote nanglitum ladak arjap phrong kechonghongdun nangnelo, ladak abang kangni adim anta nangthik pi-anlo. Lapen dak kagorom ta chechak nangnelo, dak fan ta do, current damjui pulote inverter la ta do-iklo. Koson la dukan amen ke? DA Salon. DA Salon. DA Salon. Lapen neli nangpaklang-ikpo pulo, kulat along kopi pisi do kave ma hedi, kopi pi facility do ma. Suman ke arleng do-opo, shoot kori dun longlelo pi-an hedi, amatsi non arleng ke kom ahut. Lasi shoot korilo, lapen YouTuber aphan ta chetonglo, inut banghini aphan, chingkilo chethanlo, alanglitum aphan ta. Lapen ladak dukan akulat Hemphu vek abang ta YouTube channel do, alangli YouTube channel amen ke Binong Ingti Kathar pu. Media korte one, dak neli chukha pen kevang korte neli kardom tadi lo. Lama ke pini abang dak neli la aphrang to dak si dolo, semen non abang gamo mati men ko kangpu pon abangke neli pini abang si kechenglo, lasi pu town committee chairman sir abang si neli pini kangpu pon, ali teman si neli ahin kangpu ponlo. Lapen lapu ahin abangke YouTube channel Karbi Anglong dak Bengal den arong pen Mirmili Live, lapu ahin abang neli chukha ponlo, lapen ahin abang neli ahin abang churolo. Lasi non abang pu chairman sir aphan kangpu pon aphansi pitap pangting neli ahin pen support di. Council, Foundation Day, sorry, pachetongdun pen, DM Binong Ingti, laso akulat, neliphan ingpu nangji pu nangchukha pen, nangliphan choro anparta, barapet, Dokmoka Municipal Board, Ward Commissioner, Sampi Tisso, anparta, Sampini Hembrom, Nirmali Live, YouTube channel akai, anparta pini dak kachetong an. Ni bagi atum, lapen report atum do-an. Lalu, anparta, people, alanglitum het penle laso kulat kangpu pu nilo, ilitum Karbi pu atum ke ahormu ke bihek nang, chu kangtip adukan. Sitame alangli ta pachimang nangne, lapen alangli laso kangpu thek halaso Karbi atum pu abangke katherak pu itum Karbi atum ke dopik. Sitame halaso abangke alangli chimathathe, kulat the kulatlo pu ajoine alangli laso kebidun Dongka ahithi along ke alangli helo chu kangtip adukan ke kangpucheng abangphu. Lasi chorolo, lasi pini aphan neliphan laso apor kemen nangkepekpon, kadoi aphan ta neli chorolo, lasi choro pensi neli laso DM akulat abangke kangpulo. Ne me dam ya. Thank you so much. Hello. Lapen non abang pu alohi kachopha atum aphan la packet lunch kepachoponlo. Aphrangsi media korte atum aphanta chorolo. Pini Kutihem Akulat kangpu along asong jongpo. Lapen Kutihem Akulat Saidu Binong Ingti aphanta me chorolo. Pini alangli lason keklem thek apot alangliphanta ne klem me chorolo. Iposi lason keklem thek alangliphan kechoro nangkok abang, ne abang ke lalo. Ilitum Karbi atum ke mane kompik kulat kangpu atum tangho. Bepar beha keklem dunji pu abang ke ilitum Karbi atum abang kompik la. Kethek damlo. Lasi ilitum Karbi atum ta mane kadokave ta matha nangpo je, mane chelar nangpo itum ta. La Karbi Anglong Autonomous Council along a-job lok ke chorhadun lok abang ke kadokave aphan ke chetangtelo. Lasi kaporhi asapso thekpo pu hem arong dojai ke bepar laha beha nangchonche pulote itum hok ta patang dekelo. Lasi porhi ta porhi nangji, lapen job ahin tame bor-idun nangji, lapen kulat ahin tame ilitum paphrangdun nanglang. Lasi anpar pulote ilitum Karbi Anglong atum angkang along tame la keche aso tame bang nangpaphrang ma pu. Lasi non apor dolang ilitum Karbi atum tame kulat abang kangpudun nang, bepar beha chihungdun nangpo itum ta. Klem Ingti Sangho tame laso kulat kangpu pen alangli family aphan abang ke alangli tame dorchir aphan abang ke dolo lasi. Neli mane kechengsi ke neli laso chitongti ba kulat si puli ke, neli hadak aphrang Hyderabad puli ke, kan isi ra dah, der bosor ani hadak aphrang training lalu. Ma hadak pensi ke hadak rong nang pulu ta, mane soi hak na puli na. Ma hadak pen nang ke kota mela ini kan dak komuka long si, aku pun room nong pun dak do di masih, neli pas kan 13 ani kan September 7 tarik si neli dak tangku. Amat lapen det si neli dak 7 bosor dolo lapen det si aku neli ko kola pun sang, di sini nama ID tengok sudah tu. Kodak 4.5 bosor dak tangku nang dak kan ko nang strike si dulu, nang apa nang dulu, ko nang dak ini kan aku tangku. Chibangpi pen pale long nang le. Ani abang ke lason lo, mane, cement sudah bolte hajira idun, chikina ma ani ari mati. Ladak abang ke, nangli kulat amen kapan? Neli kulat amen lo. La, neli kulat amen Binong Ingti Kathar pulo, la neli YouTube channel mata do. La neli YouTube channel malo, sami dia tak bang thek bang neli, hola, sai do mat la bang. Tardong ikti salo, sami Puna lo, nangli. Puna lo, sai din. Oh, la, abang ke la pula, Samelangso kevang atovar hedi. Puna lo, arut abang ke la, Samelangso kevang arut, ward number 1 na. Chukangtip ban ma, mante kaprek kaprek mante na tang. La abang ini di la, Chukangtip dopo ke la, non, so sai di, ini non, lahai abang do. Sami ni, kaprek kaprek abang ke ni ta. Lapen neli arjuthulang mane pinso atum aphan det ma mate arloso pimar aphan ta dolo? Oh, labang ke, choro lo, nang kaji kangtip abang ke ne arloso aphan ta ingtip sitame la arloso aphan abang ke dorok, 5 years, 6 years la-an si ingtip, mane lapen direct ingtip ya, te mane hala osomar atum aphan abang ke keso toloma pulote latum aphan ke adian nangji mati, sample si kangtip mati, amat si labang ke 5, 6 abang ke ingtip sitame lapen jongsi hala api aputin jongsi chok, ayo ta chok pulote la 8, 9 ta ingtip unde ting hapen ke hai. Sitame la hala neli la-an abang risk unde le hai. Aphi la-an abang garta tu ko mati. Namai kisang deng lo yo de. Bukan cholong le lang. Ahem pu abang hedi. Ahem pu abang yo. Hai. Lalu ke, ne abang ke, tular ahem pu abang lo. Ini abang ke, sao dokan, asal le dokan sampai akin, pu lo. Ini, Romini, Romini, live, channel dan, ini, alangli dak, Romini Romini choro lo. Lasi anso se cherap situ nang lasi, la ini channel aphan, nangtum like, comment nangpini lo, lapen share nang share. pen. September 13, 2013 September. Kechengsi aphrang dak. Oh, ladak si khuli chenglo. Ladak si khuli, ladak. Tolo ladak chevang, tolo non abang dak amena dukan lo non abang ke jo. Ili Karbi atum hedi, lason kechengsi adukan ke, ekdom ning arong pilo. Nelitum, alang kata hedi, choro lo. Nirmali Live. Nirmali Live. Alang ta YouTube channel do. Lasi non abang ke nelitum aphan la packet lunch nangthik pi do, lasi non abang ke anuttin ta kechopon renti lo, dak osomar bihek thihek atum ta nangchetongdun do, lasi kadokave lo jo kecho renti lo. Puke hem asor lo, pen lata ajirpo than chetong et ma hedi, ladak si chingki chethan saide lo. Lapen ladak adung arai akulat hedi, ili Karbi atum akulat saide lo, lapen ladak abang ke kecho renti lo jo, osomar atum ta do, sarpimar atum ta do, anuttin ta kecho renti lo jo. Lapen ladak Chukangtip adim along kenangji ason neli nangthan nangpaklang pon ikpo. Ladak kesi pen ta cho-ingtip, lapen ako machine pen ta ingtip, lapen nanglitum dak face wash, head massage, he nangphu chu chingthi, laphai pinso pomar atum kenangji ason an ke dak do-ik lo. Lapen non alangli abang ke first customer lo jo. Lapen non abang ke lapu alangliphan abang ke free pen cho-ingtip ponpo pulo, pini abang ke alangli dukan kangpucheng arni lo mati di, amatsi pu alangliphan abang ke free pen ingtip pon ikpo pu jalo jo. So, hello everyone. Non finally hadak pen abang ke vang-etlo jo. Non abang ke gari alongsi dolo. Latum an ta nangdun-et mati jo. Choto atum an ta nangdun-et. Amatsi non abang ke gari along vang-etlo. Non abang ke hem aphansi ako pangno thule hedi. So, neli ta haladak chetong unlong pa hedi. Ekdom ning karong ta dolo, kecheng ke kaphere ta dolo. Athe ne life along ke pen ke first time lo mati di lason nangkehang. Lapen media along ason kachingklangdun. Mena hem la YouTube along abang ke neli selam bomlo he. Seta haladak ke abang arle kethe atum ta do mati di. Amatsi komat ma lo chetong ke ho, than than. Dokmoka Town kene chairman. Town committee chairman. Ke apa ke la commissioner, ward commissioner do. Lalu. So, alangli ta anta, alanglitum aphan anta chingkidun longlo, chethandun longlo, lapen lalo jo, ili Karbi atum ta lason kulat kachobidun thekpot hedi, alangliphan ta choro parlo, lason Chukangtip ke kompik mati di, ili Karbi atum ke. So, alangli abang ke hedi, 2013 to kakhuli hedi, aningkan do-olo, lasi lapen hedi hala dukan ahemphu ta hedi, YouTube channel do, alangli YouTube channel ke Binong TV pune pine ho. Monit la description along bipo hedi. Lapen neliphan ta isi YouTuber pu ahinsi nangkehang-iklo. Lapen choro-iklo alangtum aphan ta. Neliphan ta asapso YouTuber sitame hedi alanglitum neliphan ta manpeng nangkepi apot choro parlo. So, video abang ta dak sington-ikpo. Nanglitum jongsi nangli ning dok pulote like pi-iknoi, comment pi-iknoi, channel along jongsi kimi lang pulote subscribe kori-iknoi, lapen video abang ta share kori-ik tha. Lapen nanglitum ta la adung arai atum pulote hedi, ladak Dokmoka si do adukan abang ke, Dokmoka Samelangso kedam arut athu. La arvi nathu lo, Samelangso kedam arut hedi, arvi nathu la main bazar pen ke helo le pinlo, la hini kethom adukan do hedi. Laso adukan ada la hini kethom akulat pardes si alanglitum an akulat abang le-ikpo. Lapen nanglitum ta haladak dam-ik tha. Nelitum ta la, nelitum la nesomar banghini aphan ta hedi hadak longlok Chukangtip hedi. So, non ta ako hadak si dambompo nelitum ke. Latum aphan Chukangtip ke hadak si dambompo. Lapen Chukangtip ta thekser mati di. Lapen arloso pimar aphan ke ave he. La penang nang bikrai aphan abang ke do. Lapen pinso atum aphan abang ke saru aphan ta ingtiplo. Bihek pen ha saru atum aphan anta ingtip le hedi. So lalo, nangliphan ta nangchi share pon-iklo, nanglitum jongsi ning dok pulote like, comment, subscribe and share kori-iknoi. Tangte pini video dak sington-ikpo, mo next le ako chetong thip na. Bye.